Hikmah yang ke-39, al-hikmatu at-tasi'atu wa thalathun, qala radhiyallahu anhu, kafa bifuqdanir raghbati fil khairi musibah wa kafa bidzulli fi talabid dunya uqubah wa kafa bidzulmi hadfan li sahibih wa kafa bidzambi 'aran lil mulimmi bihi. 4 perkara yang dimulai dengan cukup, maknanya dah jelas dan tak boleh melebihi lagi dah. Kafa bi fuqdan ar-raghbah fil khairi musibah. Cukup kehilangan keinginan melakukan kebaikan itu suatu musibah. Orang bila dalam hatinya tak ada keinginan berbuat kebaikan, itu sudah musibah yang paling besar. Hatta tak buat maksiat, hatta tak ada keinginan berbuat dosa, kalau di dalam hatinya tak ada keinginan sama sekali melakukan kebaikan, itu suatu musibah kepada orang itu. Yang kedua, kafa bidzulli fi talabid dunya uqubah. Cukup kepada seseorang itu kehinaan di dalam sifat rakusnya akan keduniaan sebagai hukuman. Yakni hukuman tidak selalunya dirasa oleh tubuh badan dalam bentuk luka atau dalam bentuk sakit. Tapi hukuman ada kalanya dalam bentuk dilalaikan daripada kebaikan, hukuman berbentuk rakusnya seseorang kepada sesuatu yang hina tanpa dia sadar, itu juga bahagian daripada hukuman. Tidak semua hukuman dalam bentuk sakit dirasa oleh tubuh badan atau oleh perasaan. Ada kalanya hukuman itu tidak bersifat sakit, tapi dalam sifat seperti orang yang diduga dengan rakus dengan dunia tanpa dia sedar implikasi daripada sifat rakus itu sudah merupakan hukuman di dunia sebelum hukuman yang sebenar di akhirat. Wa kafa bidzulmi hadfan li sahibih. Cukup bagi seseorang zalim itu dengan perbuatan zalimnya telah membinasakan dirinya sendiri. Walaupun kelihatannya dia zalim pada orang, dia sakiti orang, dia ambil hak orang, dia bunuh orang. Seperti mana berlaku kepada orang-orang Palestina sekarang yang dibunuh. Pelakunya zalim. Hakikatnya orang berbuat zalim itu sudah mengucapkan takziah untuk dirinya sendiri untuk dibinasakan karena perbuatannya sendiri zalim pada orang lain. Yang ketiga, yang keempat adalah kafa bidzambi wa kafa bidzambi 'aran lil mulimmi bihi. Cukup seseorang itu dengan dosanya mempunyai aib dan kekurangan dengan dia terus melakukan dosa. Cukup seorang sudah melakukan dosa dan aib bila dia meneruskan perbuatan dosanya yang mengaibkan. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW tentang orang yang dicampakkan dalam hatinya kecenderungan untuk berbuat kebaikan, itu bahagian daripada nafas min nafasir rahman, hembusan daripada Allah bila digerakkan hati seseorang untuk melakukan kebaikan. Itu adalah satu anugerah dari Allah. Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, man hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu lahu hasanah wahidah. Orang yang dia berazam, ada keinginan untuk berbuat kebaikan, keinginan itu sendiri sudah dicatat sebagai satu pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana kecenderungan itu untuk melakukan kebaikan?
ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian kita diperintahkan dalam doa yang warid, katanya Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkan kepada aku kebaikan, ilhamkan kepada aku kebenaran untuk aku dapat melakukan kebenaran itu. Ilhamkan kepada aku tentang keburukan dan kejahatan supaya aku boleh menghindari daripada perbuatan yang jahat dan buruk. Yang diminta itu adalah ilham, kecenderungan untuk tahu mana yang baik untuk dia boleh buat dan tahu mana yang tak baik untuk dia boleh menghindar, karena orang kalau tidak tahu benda itu baik, karena ketidaktahuannya dia tak buat. Orang itu kalau tidak tahu benda ini tak baik, karena ketidaktahuannya dia boleh berbuat. Maka yang diminta itu adalah ilham dalam hati untuk tahu perkara yang baik untuk dia boleh buat dan mengetahui mana yang tak baik untuk dia menghindarkan diri daripada perbuatan tersebut. Datang seorang sahabat kepada baginda Rasulullah SAW, tanya, "Ya Rasulullah, apa tanda orang itu disayang oleh Allah?" Katanya 4. Yang pertama, suka kepada kebaikan. Suka. Walaupun dia kadang-kadang tak buat. Yang kedua, suka ketika berbuat kebaikan. Yang ketiga, suka kepada orang-orang yang baik. Yang keempat, susah hati bila terlepas peluang melakukan kebaikan. Orang terlepas peluang kebaikan itu tak sama darjatnya. Ada orang terlepas program yang baik, contohnya, minggu depan ada lagi, bulan depan ada lagi, tahun depan ada lagi, tanpa merasa menyesal, tak cukup sempurna dalam menyikapi keadaan di mana dia terlepas peluang daripada berbuat baik itu. Oleh sebab itu dalam Quran Allah Subhanahu wa taala ada cerita golongan orang yang ketika terlepas peluang berbuat kebaikan dia menangis, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tak buat benda tu. Benda baik itu dia tak buat. Hanya dia menyesal tak dapat buat. Rasa menyesal tak dapat buat tu dipuji oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang golongan orang yang datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, bawa saya untuk berjihad dengan engkau. Tapi saya tak punya harta, saya tak punya senjata. Yang ada kepada saya tubuh badan saya dan semangat saya. Minta kepada Nabi supaya diberi bekal senjata, diberi bekal makanan, minum, dan untuk bekal perjalanan untuk jihad lah. Nabi mengatakan, saya tak ada apa yang boleh beri kepada kamu karena memang keterbatasan. Tak ada kelebihan harta, makanan ataupun yang lain-lainnya. Rata-rata mereka yang join dengan Nabi untuk berjihad itu daripada harta benda milik mereka sendiri. Jadi tak ada apa yang boleh diberi oleh Nabi kepada mereka. Maka mereka kecewa, menyesal karena tak dapat ikut dengan Nabi. Balik mereka ke rumah masing-masing dalam keadaan mata mereka menitiskan air mata karena menyesal, sedih tak dapat join dalam jihad. Rasa rasa menyesal tu, rasa sedih tu karena tak mampu boleh berbuat kebaikan direkod oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Faham dong? Jadi katanya tanda orang yang baik senang kepada kebaikan, ketika berbuat baik pun senang, suka kepada orang yang baik, susah hati bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Naam. Qal fil hadis inna Allah idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-ma'ruf wa wujiha ila fi'alihi. Orang kalau disayang oleh Allah, orang itu dihembuskan dalam hatinya senang kepada kebaikan dan dimudahkan melakukan kebaikan. Oleh sebab itu kalau kita ada kecenderungan untuk berbuat baik, segera respon. Itu hembusan daripada Allah melalui malaikat supaya kita terpanggil melakukan kebaikan. Kalau terdetik dalam hati ingin berzikir, terus berzikir. Ingin berselawat, terus berselawat. Jangan tunda nanti
nanti lupa sudah, tak boleh nak berbuat baik, terlepas peluang. Wa kafa bidzulli, cukup orang itu sudah hina bila dalam mencari keduniaannya sebagai hukuman, yakni bila kesibukannya kepada keduniaan itu mengganggu ibadahnya kepada Allah, maka mencari keduniaan itu musibah dan hukuman bagi orang itu. Adakah mafhumnya kalau begitu kita tak perlu cari dunia, khalas, tutup rumah, pegang Quran, zikir hari-hari, tak perlu bekerja? Adakah itu yang dipahami? Tidak begitu. Yang dilarang itu bukan mencari rezeki. Macam mana mencari rezeki dilarang, sementara di dalam Al-Quran Allah suruh kita mencari rezeki. Fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ard. Kamu selesai sembahyang Jumat, pergi cari rezeki. Disuruh oleh Allah bekerja. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang orang-orang yang berbisnis, yang ada kerja, ada jual beli, ya kan? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, fi buyutin adzina Allah an turfa'u yudhkara fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha fil ghudu wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Orang-orang mengimarahkan rumahnya Allah itu adalah orang-orang yang tidak dilalaikan daripada mengingati Allah oleh perniagaan mereka, oleh jual beli mereka. Ada jual beli, ada bisnis, ada pekerjaan yang mereka kerjakan, tetapi tidak melupakan mereka daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jujur dalam bekerja, jujur sebagai pegawai agama, jujur sebagai staff, sebagai apapun juga, kerja cari rezeki, tapi tidak melalaikan dia daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? So dalam hal ini bukan bermakna mencari dunia itu sebagai hukuman bagi orang yang mencarinya, bukan, tapi orang yang mencari dunia, yang melupakan dengan keduniaan itu akan hal akhirat, itu sudah merupakan satu hukuman yang berat bagi orang tersebut. Yang ketiga adalah cukup bagi seorang zalim itu binasa bila dia kekal melakukan kezaliman. Artinya orang yang dia zalim pada orang lain, maka orang yang zalim itu sudah mengucapkan takziah akan kebinasaan dirinya sendiri walaupun dia zalim kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah, innallaha la yumli lidh-dhalim fa idza akhadahu lam yuflithu. Allah itu menunda untuk menghukum kepada orang yang zalim. Kalau tiba waktu hukuman itu kepada orang zalim, tak akan terlepas daripada hukumannya Allah walaupun dia akan bersembunyi di mana saja. Faham tuh? Tetap akan sampai kepadanya hukuman dari Allah. Kalau bukan di dunia, maka di akhirat pun juga pastinya tidak ada sesiapa yang terlepas daripada hukumannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis qudsi, katanya, wa izzati wa jalali, demi keagunganku, la antaqimanna minadh dhalim, saya akan balas dendam kepada orang yang zalim, fi ajlihi au ajlih, di dunia atau nanti di akhirat, cepat atau lambat aku akan balas kepada orang yang zalim. Wala antaqimanna mimman ra'a madluman faqadara an yansurahu falam yansurhu, dan saya juga kalau Allah akan balas kepada orang yang melihat orang dizalimi dan dia mampu untuk menolongnya namun tidak ditolong, maka aku akan balas juga kepada orang itu yang enggan menolong orang yang dizalimi. Saudara-saudara kita di Palestina dizalimi. Bagaimana sikap orang Islam terhadap mereka? Kita pun risau juga. Jangan dianggap ini sudah sekian lama, mungkin 2 bulan sudah lebih. Jangan
dah berlalu sekian lama ni, macam dah biasa tengok berita tu. Jangan begitu. Kita tak boleh ada sifat ilif, terbiasa dengan musibah seakan-akan hilang dah musibah tu. Kita kena ambil berat tetap kepada mereka. Buat yang terbaik untuk kita merasa solidariti dan ingin tolong saudara kita. Hatta dengan doa, hatta dengan munajat, hatta dengan apapun juga yang kita mampu untuk kita lakukan untuk menolong orang-orang, saudara-saudara kita yang dizalimi, untuk terlepas tanggungjawab. Katanya kalau kita mampu tolong mereka dengan doa, ya dengan doa. Mampu dengan boykot. Mampu dengan apapun juga, buat itu. Untuk melepaskan tanggungjawab daripada tidak menolong orang yang dizalimi. Nah, Imam Syafi'i mengatakan, bi'sazad ilal ma'ad al-udwanu alal ibad. Seburuk-buruk bekal atau perbuatan di hari akhirat adalah perbuatan jahat kepada makhluknya Allah. Nah.